Nyob zoo os, nyob zoo rau kuv ib tsoom niam txiv thiab ib tsoom viv ncaus txhua leej txhua tus nawb. Hnub no tau tawm saum no los ntsib nej txhua leej txhua tus, zoo siab kawg nawb ib tsoom phooj ywg na. Kuv ces tseg ntev ntev los, ntev ntev lawm ces tsis tau tawm los ntsib nej txhua leej txhua tus lawm nawb. Thiab yus txog peb caug lawm ces tsis khoom kiag nawb, tsis khoom ces kuv los txhawb nqa tsis tau rau nej txhua txhua zaus thiab txhua txhua zaus lub sij hawm los nej zam lub txim pub rau kuv thiab os. Twb vim yog ob hnub no yuav txog peb caug es muaj muaj hauj lwm thiab hauj lwm ntau ntau ces thiaj tsis khoom nawb. Ib hnub ces mus ua teb, ua teb rov los txog ces nkees nkees kawg li na. Tsis xua kom xov tooj lawm ces thiaj li tsis pom meb os ib tsoom phooj ywg. Thiab nej zam txim pub rau kuv thiab os, nej ho pom kuv los nej ho txhawb nqa tuaj rau kuv os, es kuv mam li rov qab txhawb nqa tuaj rau nej na. Hnub no ces ntawm peb no ces tshav ntuj nrig xwb na, tshav ntuj nrig tiam sis mas lub caij no yog caij ntuj tsaug lawm ces no no kawg li na. No no kawg thiab cua tuaj txias zias xwb os ib tsoom phooj ywg. Ob hnub no ces mus ua liaj ua teb tas li xwb ces tsis tau nyob tsev na, ze ze rau peb caug lawm ces tsis tau nyob tsev kiag li na ib tsoom phooj ywg na. Ib tsoom phooj ywg, ntawm peb no ces muaj muaj kab mob kawg li na. Tsuas tawm mus ua teb thiab los tsev xwb os, tsis tau mus dab tsi kiag thiab, xav xav mus thaij ub thaij no zoo zoo nkauj los tsis tau mus na. Mus los tseem yuav ntug ntaub npog khaub ncaug thiab thiaj li tsis ntshai kab mob thiab na. Kuv ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, nej ho txhawb txhawb nqa tuaj rau kuv thiab, kuv mam li txhawb nqa tuaj rau nej os. Cov los tshiab los nej, leej twg ho pom kuv los nej txhawb nqa tuaj rau kuv na. Nej sau ntawv rau hauv qab tuaj rau kuv, kuv pom kuv mam li txhawb nqa tuaj rau nej thiab na. Peb cov phooj ywg, cov niam cov txiv, cov viv ncaus txhua leej txhua tus, nyuam qhuav ua YouTube no ces peb sib txhawb nqa thiab sib pab na. Ua lub siab dawb siab zoo, sib pab sib txhawb nqa rau saum YouTube no thiab ib muaj ib hnub tau zoo li luag na, thiab tau ntse siab na. Yog peb nyuam qhuav pib ua xwb los peb tsis txhawb nqa ces peb tsis tau na. Peb tsis txhawb nqa ces peb ua tsis tau nce no ib tsoom phooj ywg na. Peb yuav tsum siab dawb siab zoo, lub siab ntev sib txhawb nqa mus rau saum YouTube no thiaj li tau ntau na. Li no xwb os ib tsoom phooj ywg, tsuas tawm los ntsib nej thiab nrog nej tham pem ib pliag li no xwb os. Lwm zaus ces muaj sij hawm ces peb mam li sib ntsib dua na. Nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus.